Witajcie moi roztomili. Dzisiaj mamy Wilio i to nie jest tako co w maju trafiła, no tako richtig prawdziwo z 24 grudnia. Będzie noc cudów, a wiecie co się we Wilio robi? Smaży, waży, do kolacji, do wieczerzy, bo wieczerza ma być tradycyjno, z rybą, z kartoflami, z kapustą, z makówkami i tak dalej, i tak dalej. No ale najpierw trzeba postroić krizbę, albo jak to woli goik. Ja tego roku mam taki blank mały, jak widzicie, taki mały, bo były albo fest srogie, albo takie małe. No ja go o tych w doniczkach, bo od jakiegoś czasu to kupuję ino taki w doniczce i to roz na 2-3 lata, ten można na 3 lata styknie. Bo chobia to po tym na dworze i na Wilio następnego roku przynosza i zaćmą te sama. Także jak już pora na placu zasadził i te se tam rosną. I tak jak temu Gojikowi, temu Krizbaunowi dobrze życzę, tak życzę wszystkim wam, co to oglądacie. I to jest jedno, czy mi przejecie, czy mnie nienawidzicie, czy na mnie plujecie, czy mi geszynki posyłacie. Bo są roztomajte ludzie, ale wszystkim wam życzę, co by to, co jest na wschodzie, nie przyszło do nas. Żeby ta inflacja, która zżera nasze ciężko zarobione pieniądze, się zmniejszyła przynajmniej. Choć wątpię, bo to, co robią ci, co nami rządzą, to wychodzi na to, że to się nie uda. Ale życzę sobie i wam spokoju, pokoju i tego pokoju życzę nie na Ślązokom, ale życzę Niemcom, Polakom, Ukraińcom, Białorusinom, Rosjanom, Litwinom i wszystkim nacjom, które są tym zagrożone. W krajach bałtyckich, no wszystkim. Niech się to już pierwsze skończy, bo jedynie gorsze od inflacji to jest wojna. Więc styknie nam to jedne wielkiego nieszczęścia, jakie mamy, co by my wojny nie mieli. Bez to jeszcze raz wszystkiego najlepszego na ten nowy rok i na te święta, co by wam się darzyło, tak się przynajmniej tak się darzy mnie. A darzy się mnie tak jak w tej pieśnicy, którą teraz puszcza, zamiast kolendy, bo kolendy się dopiero puszczą we nocy, nie? A ja chcę, żeby to tak leciało. No. O. A jak ktoś to chce genau przesztudirować tekst, to jest to na YouTubie u mnie jako wiodący filmik, którym się kieruje. No to już z Pombuczkiem do już zaś